Seandainya kamu berserah diri kepada Allah di dalam hatimu, haqqa tawakkuli, dengan tawakal yang sebenar-benarnya, la razaqakum, dia akan memberimu rezeki seperti burung diberi rezeki tanpa perlu bekerja di suatu perusahaan, satu lembaga. Berangkat perutnya kosong, khimasan, pulang perutnya kenyang. Itu burung mikirin gak besok pagi makan apa? Enggak, dia gak mikirin. Jadi kita ini tawakalnya kalah sama burung. Kita udah mikirin besok makan apa ya, besok makan apa ya. Ya itulah manusia ya.